Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam phooj ywg cov mloog mus teb tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab peb rov qab tau los sib ntsib dua. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws yuav tau ntsib thiab txais txoj kev rov qab nyob zoo. Peb los sib ntsib nyob rau lub sij hawm caij nyoog no, ces kuv npaj tau ib zaj ntawm no yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog dua ntxiv thiab. Nyob li zaj no mas kuj tham txog li hais tias tuag lwj tsum tsis pam vim yog kev plaub kev ntug. Es yuav tham txog li ntawm peb Hmoob tej kev plaub ntug. Xws li nyob li zaj no, txawm kuv yuav muab tham raug rau cuab kwv tij cuab xeem Hmoob twg los thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Mas nyob li zaj no mas kuv yuav tsis tham cov neeg uas tau muaj kev tshwm sim nyob rau zaj no tej npe na. Es kuv cia li muab tham piv txwv li hais tias tus Hmoob ntawd los puas yog peb tus txiv ntxawm no xwb. Es peb cov mloog los peb ua tib zoo mloog seb nyob li zaj no yuav muab tham mus zoo li cas. Zaj no kuj yog ib zaj dab neeg dab tham tau txaus rhiab thiab txaus ntshai dua dig. Es peb cov mloog sawv daws leej twg ho tsis xav sib hem, nyob ib leeg xwb tsis tau luag mloog los ho txav mus mloog nyob rau zaj tshiab. Ho yog xav hais tias tham pem los zem xwb no los peb mloog ua ke, es ces kuv muab nws pib xws li no. Xws li tus kwv tij no kuj tau tham tuaj hais tias, nyob li zaj no mas kuj yog tshwm sim rau ntawm kuv tus txiv ntxawm kiag xwb thiab. Zaj no kuj yog tshwm sim nyob rau hauv peb lub zos, kuj yog ib qho uas tshwm sim tau txaus rhiab thiab txaus ntshai kawg li na. Yog li no, peb tus txiv ntxawm no muab hais los mus, kuj yog ib tug txiv ntxawm uas hlub peb thiab yog ib tug txiv ntxawm coj zoo kawg. Peb nyob ua ke mas yus yog me nyuam yaus, peb tus txiv ntxawm no ces nws yeej txua tuj lub rau yus ntaus, rau qhov thaum peb nyob rau yav toj siab mas peb nyiam nyiam ntaus tuj lub thiab peb nyiam nyiam nkaug taws. Ib txhia mas xyov nej puas paub hais tias nkaug taws yog nkaug li cas na, thiab ntaus tuj lub mas tej zaum sawv daws yuav paub coob lawm vim niaj hnub tam sim no los sawv daws yeej tseem ua quj qees los puas tseem ntaus tuj lub. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no yus yog me nyuam yaus yeej tsis txawj txua tuj lub ces peb tus txiv ntxawm no mas nws yeej txua tuj lub mus txiav cov ntoo kub twm rau yus txua. Yus niag me nyuam yaus tsis muaj zog mus ces yuav txiav tej ntoo txiv cob thoj tej ntoo tawv dog dig coj los txua kom hnyav kom zoo ntaus xwb. Ces peb tus txiv ntxawm no yeej hlub hlub yus tag kev. Thaum peb tus txiv ntxawm ua liaj ua teb yus yeej tau mus nrog peb tus txiv ntxawm no ua liaj ua teb, yeej mus pw tom teb txog tsheej hnub tsheej hmo. Vim rau qhov hais tias kuv txiv nkawd no mas yog cov neeg nyiam nyiam ua luam, ces kuv txiv yeej tso peb nyob hauv tsev. Ces peb nyob hauv tsev ces nyob ze txiv ntxawm no, ces tus txiv ntxawm no ces thaum yus kawm ntawv lawm los yus tsis ua dab tsi yus mus pab nws thiab nws yeej hais kom yus mus pab nws li na. Vim rau qhov hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv ces lawv nyiam ua luam ces tso yus nyob hauv zos kawm ntawv ces yus nrog txiv ntxawm lawv nyob ntau xwb, ces yam twg los yus yeej cia siab rau txiv ntxawm lawm. Yog li no txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd muaj ib xyoos, ces nkawd txawm mus ua tau ib daim teb rau pem tim lub zos no mas, peb lub zos no mas ib ces kaum ntawm peb sab zos mas tsis deb ces mus txog rau lub zos Nplog thiab ib lub zos Hmoob nyob rau sab tid. Tiam sis yog ntawm peb lub zos no phab mus rau sab laug sab hnub tuaj no ces, uas nyob rau sab hnub tuaj no ces peb av zos ntau mus lawm. Ces ciam teb zos ces peb cov ciam teb zos ces ze rau ib lub zos Hmoob thiab lub zos Nplog. Yog li no nyob rau xyoo no, kuv tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd txawm tuaj mus ua teb rau pem tid ces nkawd txawm sib tham hais tias nyuaj nyuaj ces nkawd tuaj mus ua teb rau pem tim ntug zos tid thiab, nkawd yuav tuaj mus ua ib lub nyuag xa nas yug qab yug os. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd thiaj li tuaj luaj tau ib thaj teb yeej loj na, yeej loj kawg nkaus. Ces nkawd tuaj mus ua ib lub xa nas yug qab yug os. Ces thaum txiv ntxawm nkawd tuaj luaj no mas peb yeej tuaj, peb yeej tuaj luaj tib si. Ces thaum peb tuaj luaj twb txog nrab ntau lauj, ces ntshe txiv ntxawm nkawd mus luaj tau rau Hmoob cov ciam av lawm. Ces tus tswv zos txawm tuaj hais, txawm tuaj hais tus txiv ntxawm tias, Ub, nej txhob luaj li no, nej luaj li no ces nej luaj tau peb ciam dej ciam av lawm. Ces neb yuav tsum luaj txij phab pob zeb lub taw tsua ntawd rau sab tid xwb, yog neb luaj los rau sab roob sab pem no ces nws los mus rau peb ciam dej ciam av lawm. Ces qhov no los cov neeg tom peb zos lawv twb yuav tuaj luaj na, mas yog li no neb txhob luaj. Ces txiv ntxawm txawm tias, Ab, nyaj tsis ua cas pom nyob deb deb nej zos li thiab, tsis tas li ntawd, nyob rau qhov no nrov nrad ces pob tsuas xwb twb tsis luaj lawm. Ces kuv tsuas yog tho pob tsuas dog dig tu tej taw tsua no rau npua tau nyob tej tau pw tej, es kuv yuav lub nyuag xa nas ces kuv thiaj luaj tuaj li no xwb, nyaj tsis ua cas pom. Ces txiv ntxawm txawm hais li ntawd ces tus tswv zos nyob rau ntawm Hmoob lub zos ntawd tias, Tsis tau na, rau qhov lawv cov uas tswv av no lawv tsis kam. Yog li cov tshav nyuj ces lawv yeej niaj xyoo tuaj ua teb, ces nyob ze nej zos los mas, tiam sis yog peb ciam dej ciam av nej zos ces nyob rau puag sab tid lawm, ces nej kav tsij mus luaj rau sab tid txhob luaj li no. Ces tus txiv ntxawm nws kuj nrog tus tswv zos ntawd sib tham peb nyuag lo ces tswv zos kuj hais tias ua li los mas, yog hais tias ua li ntawd no ces kuv mam tsis luaj. Ces tus txiv ntxawm nkawd yeej luaj tau ib nyuag qho twb muaj li 10 mev rau lawv cov av sab pem lawm na. Ces txiv ntxawm thiaj hais tias kav liam, yog hais tias lawv tsis pub luaj ces xij peem, peb mam luaj rau sab tim no muaj pob zeb me ntsis thiab txawm yuav muaj pob zeb loj kwj ha tob me ntsis los tsis ua cas, peb mam mam luaj mam ua tau li cas yuav li ntawd no ces tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm no peb thiaj li luaj los mus rau sab uas peb cov av los os. Ces ntawm peb qaum tsev, ntawm qhov qaum tsev lub xa nas txiv ntxawm qhov ntawd saud mas roob zoo zoo tas siab nrho na. Ces txiv ntxawm tias yog lawv hais li ntawd lawm ces tsis luaj lawm, rau qhov av lawv yeej zoo kawg tiam sis mas kav liam, yog lawv hais li ntawd lawv av ces tsis luaj ces txiv ntxawm thiaj li luaj kiag me ntsis ntawm txiv ntxawm qaum xa nas ces tag nrho phab ntawd rau puag nrad rau sab tid. Ces yeej muaj pob zeb tsawv tsawv los kav liam lam luaj thiab niag kwj ha tob tob los lam luaj. Ces xyoo no peb twb los mus ua teb tau ib xyoos, ces lawv cov nyuj lawv pheej tso rau sab pem tuaj ces lawv cov laj kab lawv pheej tsis kho, ces txiv ntxawm peb tuaj nyob rau ntawd ces ntshe do sab nram no. Ces Hmoob cov nyuj muaj ib yim Hmoob ua tshav nyuj rau ntawd ces nws cov nyuj muaj ib zaug ces nyuj tsoo tuaj noj txiv ntxawm cov pob kws na. Ces cog pob kws raws ntug teb yeej ntau tsawv thiab ntag. Ces ua cas yim Hmoob ntawd cov nyuj tsoo tuaj noj txiv ntxawm cov pob kws ces peb thiaj hais txiv ntxawm, thaum no mas yus me nyuam yaus xwb ces yeej mus nrog txiv ntxawm lawv nyob ntau xwb ces tus txiv ntxawm thiaj hais tus kwv tij Hmoob ntawd tias, Ub, koj cov nyuj tuaj noj kuv cov pob kws tag li no lawm ces koj yuav tau them los puas ntxiv nqi dag nqi zog rov qab rau kuv na. Ces tus kwv tij Hmoob no tsis kam li, tus kwv tij Hmoob no hais tias, Tsuas nrog nej tuaj teb ze peb tej tshav nyuj, nej yeej paub tias peb tej tshav nyuj na nyob kiag rau ntawm nej, nej ua teb kiag rau ntawm peb tej tshav nyuj ces dim kiag tam sim ces kuj noj kiag xwb, ces tam sim no ces tsis them. Ces tus Hmoob no lawv yeej phem kawg nkaus na. Ces tus Hmoob thiab txiv ntxawm nkawd sib hais sib hais ces tsis sib haum, ces twb los hais rau pem tswv zos ntawm peb lub zos, ces thiaj li hu tus Hmoob no tuaj tham tias, Ub, tam sim no ces koj tus nyuj noj tus txiv ntxawm no cov pob kws li no lawm, ces koj yuav tau ntxiv nqi dag nqi zog, vim rau qhov tias yog tsob puav xwb mas tsis ua cas, tiam sis mas nws yeej ntau lawm, ces koj tau ntxiv nqi dag nqi zog rov qab. Ces tus kwv tij Hmoob no yeej tau hais rau tus txiv ntxawm no hais tias, Tsis them nawb, hais rau nej cov uas niam ua txiv thiab tswv zej tswv zos cov coj los coj ua sawv daws, tej zaum kuv yuav tsis them, vim rau qhov hais tias nws no nws tuaj ua teb thiab ua xa nas kiag rau ntawm kuv lub qab tshav nyuj lawm, ces yog kuv cov nyuj dim thaum twg ces dim kiag xwb ces ncaj qha rau nws daim teb lawm. Mas yog li ntawd mas kuv yuav tsis them. Ua li cas nws tsis ua kom deb tom tej es txawm nyuj ho dim mus, los nyuj tsis tau txog ces peb twb mus nrhiav tau lawm. Ces tus kwv tij Hmoob no nws txawm xawb cai li no tuaj rau kuv tus txiv ntxawm. Ces cov tswv zos thiab cov laus neeg ntawm peb lub zos thiaj li tau hais rau tus kwv tij Hmoob no hais tias, Koj yeej paub hais tias lawv tuaj ua teb ze ze koj lub tshav tsiaj lawm. Yog li no koj cov laj kab nyob rau ntawm lub tshav tsiaj ze lawv cov teb ntawd koj yuav tau xov kom khov kho, txhob pub ua li no. Yog koj tsis xov kom khov kho, ces nyuj ib nyuag tsoo tawm xwb ces nyuj yeej mus noj lawm tiag. Tiam sis koj yuav tsum tau xov kom khov kho, thaum twg nyuj dim mus los nyuj thiaj li tsis mus noj lawv tej qoob tej loo. Yog zoo li no lawm no ces koj yuav tau them na, li cas los koj yeej tau ntxiv nqi dag nqi zog. Ces yim kwv tij Hmoob no tsis kam li lauj. Ces thaum no kuv txiv nkawd yeej los na, yus me nyuam yaus yus yeej ncawg ncawg txiv ntxawm. Ces txiv ntxawm nkawd no mas muaj tib tug me nyuam xwb ces nkawd yeej hlub hlub yus tas kev ces yus yeej nrog nraim. Ces mus tham tham rooj plaub no ces kuv txiv thiaj hais rau txiv ntxawm tias tsis ua cas, twb tsis yog ntau ntau, ib nyuag koog xwb, tau ib ob nyuag kaw xwb xij peem, lawv tsis kam them los kav liam txhob mus ua plaub ua ntug rau luag. Vim tam sim no yus los yeej ua teb ze ze rau lub tshav tsiaj thiab, cas tsis yog hais tias yuav noj tag ib daim teb, thiab tsis yog hais tias yuav noj tas ntau ntau, yuav muab ntais los tsuas muaj li ob nyuag kawm peb nyuag kawm xwb ces xij peem. Ces txiv ntxawm yeej hais tias, Ub, li ntawd los yeej yog ntau lawm, rau qhov tias kuv khwv thiaj li tau thiab mas siab xav ces yuav kom tus kwv tij Hmoob no them nqi dag nqi zog rau kuv ntag. Ces kuv txiv thiaj li hais rau tias xij peem mog, xij peem, lawv tsis kam them lawv tsis ua cas, kav tsij rau rau siab yug qab yug npua thiab nyob ze rau ntawd ces mam li hais rau lawv kom lawv khom lawv li laj kab ntxiv. Ces kuv txiv thiaj li tsis pub tus txiv ntxawm no ua plaub rau lawv ces lawv tsis kam them los kuv txiv tias kav liam tsis them tsis ua cas. Ces thaum no tswv zos thiaj li tau hais rau tus kwv tij Hmoob ntawd tias ua li no na, hnub no txawm koj tsis them yog lawv tsis ua cas, yog yawg kwv yawg tij ho tsis pub them los xij peem, Tiam sis koj yuav tau xov koj cov laj kab kom zoo npaum li zoo tau. Yog hais tias koj tsis xov kom zoo npaum li zoo tau, thaum twg koj cov tsiaj dim los noj yog cov pob kws ces koj rov qab tau them na. Mas zaum no ces yog lawv cov kwv tij hais tias tsis them los tsis ua cas no ces koj yuav tau kho koj cov laj kab rau. Nyob ze luag qab teb luag teb lawm, li cas los yeej nyob ua ke rau ntawm nyias nyob nyias cia dej cia av, koj li mus tsuj luag li ces koj yuav tau them. Ces hais rau tus kwv tij Hmoob ntawd ces tus kwv tij Hmoob ntawd tsuas hais tias, kuv yeej yuav tsis them os, vim rau qhov tias ua kiag teb rau ntawd ne, thiab nws yeej paub tias kuv lub tshav tsiaj rau ntawd ne. Ces tus kwv tij Hmoob no mas nws yeej xawb cai rhuav li na. Ces nws yeej tsis them li lauj, xawb cai rhuav li ces kuv txiv tias kav liam, nyuag me me xwb ces xij peem. Ces thiaj li muab cov nyuag qhov nyuag plaub ntug no tu tseg. Yog li ntawd peb rov qab mus ua teb los txog rau lub niag caij thaum cov nplej twb pib txhawv zom zaws los ntag. Lub niag caij no mas ntuj yeej los nag dog dig nawb, ces tej laj kab tej los yeej pos pos. Ces txiv ntxawm peb mas yeej nyob rau puag tim teb ntau xwb, tiam sis mas niag teb ntau ntau ces peb ncig qab teb luag teb. Ces lub niag sij hawm no ces txiv ntxawm peb txawm nyob rau puag tim teb ces niam ntxawm nkawd mas nkawd ho los tsev lawm. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm tus tub yau ces nrog nkawd los tsev lawm, ho kuv nrog txiv ntxawm nyob tim teb. Nyob rau hmo ntawd ces txiv ntxawm txawm coj wb mus yos hav zoov lawm na. Wb mus yos hav zoov ntshe twb lig tsawv 12 moos tawm, ces wb mus deb khua lawm, kuv yus me nyuam tub hluas nce ncua ces yus yeej mus tau taug kev ntag. Ces kuv nco ntsoov hais tias txiv ntxawm wb mus txog rau pog tim ib qho ces hmo ntawd twb yuav tsaus twb yuav ua lig lig ces ntuj los los nag tsawv. Txiv ntxawm txawm hais rau kuv tias ua li no na, hmo no ntuj los nag dog dig li no ces kev nplua nplua nkos nkos mus nyuab nyuab, ces wb pw nyob rau ntawm lub qab tsuas no, es tag kis pom kev mam mus. Ces hmo ntawd ces txiv ntxawm wb txawm cia li pw rau puag tim lub qab tsuas tim wb mus yos hav zoov tid. Ces tag kis txiv ntxawm wb mam los. Tag kis twb pom kev txoog ces wb los puag tim qhov chaw wb yos hav zoov ntag. Wb los txog ces hu, ua cas tuaj sab tim no ntsia mus rau sab tid, tim txiv ntxawm lub luag teb ces tsis paub hais li lauj. Nyuj ces tsib rau tus nyuj ces muab luas loo ces cov nplej ces tsis paub hais. Tag nrho ib nrab teb sab pem ces nyuj muab noj muab luam ib hmo thaum ib tag hmo ntawd los lawm ntag. Ces txiv ntxawm wb thiaj li khiav khiav los txog ntua ces yog tus kwv tij Hmoob ntawd cov nyuj rov qab dim los. Nws dim nyob rau puag sab pem roob lawm na thaum no na. Nws dim los ces muab txiv ntxawm cov nplej ces noj thiab tsuj ces lwj ntxaws puas tsum rau hauv av xwb. Txiv ntxawm thiaj li muab tus kwv tij Hmoob ntawd cov nyuj lawv tag ntaus rau puag pem. Ces wb mam li mus hais rau tus kwv tij Hmoob hais tias tam sim no koj cov nyuj tuaj mus tsuj peb cov nplej li no lawm, ces koj yuav tau mus saib na, seb yog li cas rau li cas no ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li tuaj xauj laj kab. Ces txiv ntxawm peb nrog tus kwv tij Hmoob ntawd taug nws cov laj kab ces ho tsis yog puas rau ntawm luag teb kiag, ces nws los puas rau puag pem roob. Ces qhov nyuag laj kab po po ces ntuj los los nag thiab ces ntshe ceg ntoo dam los mus tsua laj kab ntawd, laj kab cia li poob ces nyuj cia li tsoob tus laj kab ntawd tawm los noj. Ces lub sij hawm no ces tus kuv txiv ntxawm yeej chim kawg nkaus, ces yeej hais rau tus kwv tij Hmoob no tias, Ub, tsis tau na, koj cov nyuj no, yog koj tus nyuj koj yug nyuj li no koj tsis saib laj kab mas tsis tau. Koj ua li no ces ua rau tej qoob tej loo no puas tsuaj tag lawm. Ces kuv txiv ntxawm thiaj li tias ua no na, tej kwv tij ces tsis muaj dab tsi, seb ob kwv tij ua teb nyob ua ke li no ces seb koj yuav hais li cas. Tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li hais rau tus txiv ntxawm tias, Tej nyuag no ces seb mus saib noj ntau los tsawg. Txiv ntxawm tias, Yeej noj ntau lawm lauj. Ces tus kwv tij Hmoob no txawm tuaj saib cov nplej ces yeej noj tag nrho ib nrab teb ho muab tsuj lwj ntxaws ntag. Ces tus kwv tij Hmoob no txawm hais rau txiv ntxawm tias, Koj qhov nyuag teb no tsis tshua zoo pes tsawg thiab, ces ua li no na, nyuj ho muab noj muab tsuav tag li no lawm ces ho yog kuv cov nyuag nyuj thiab, ces kuv ntxiv li uas 10 kawm nplej rau koj. Ces kuv txiv tias, Ub, yog 10 kawm xwb mas tsis tau na. Koj sim xav seb tag nrho ib nrab li no, yam tsawg tsawg xwb twb yog 10 hnab lawm na. Yam tsawg tsawg xwb twb yog 10 hnab lawm, qhov no mas kuv tseem hais tsawg heev rau koj, ntau mas tseem yuav yog 15 hnab. Koj cov nyuj no noj ib hmos li no lawm, ces koj muab 10 kawm nplej xwb ces kuv tsis yuav na. 10 kawm nplej no mas yog muab ntim rau lub hnab ces ntshe tsuas muaj li ntawm 10 kawm no mas yog cov kawm loj nteev ces peb kawg thiaj li muaj ib hnab. Ces yuav muab li ntawd xwb no ces txiv ntxawm tias tsis tau na. Yog 10 kawm no ces tsuas tau li plaub tsib hnab xwb ces kuv hais li no, Yam tsawg kawg ces koj thiaj them 10 hnab rau kuv, ho yam ntau ces thiaj 15 hnab. Ces tus txiv ntxawm thiab tus kwv tij Hmoob no nkawd yeej sib cav sib ceg, ces tus kwv tij Hmoob no yeej hais rau txiv ntxawm tias, koj tsuas nrog koj tuaj teb rau ntawm kuv phab laj kab ntawm kuv lub tshav nyuj. Koj yeej paub ntsoov tias kuv cov nyuj ua pem no, koj ua teb ntawm no ces koj tsis xov laj kab ne. Ces sib ceg sib ceg ces tus kwv tij Hmoob ntawd tias yog txij li 10 kawm ces them xwb, los yog tias 5 hnab ces them, dhau ntawd ces tsis them. Ces sib hais mus sib hais los lub tsis sib haum ces tus kwv tij Hmoob ntawd kuj khiav mus lawm. Yog li no tus txiv ntxawm wb thiaj los txog pem zos ces thiaj li tau los mus hais rau kwv tij thiab hais rau cov neej tsa cov tswv zej tswv zos hais tias tam sim no ces tus kwv tij Hmoob no cov nyuj rov qab dim los noj nplej lawm. Ces seb yuav hais li cas, hais ces tsis sib haum. Ces tswv zos thiaj li tau tso xov tus kwv tij Hmoob no thiaj li tuaj, ces thiaj tau sib tham. Ces txiv ntxawm thiaj li tau coj kev txwj neeg laus thiab tswv zej tswv zos sawv daws coj mus saib cov nplej na. Ces kev txwj neeg laus yeej tias koj cov nplej no ces yam tsawg kawg ces yeej yog 15 hnab na, ho ntau mas 20 hnab, vim rau qhov tias noj tag nrho ib sab teb cov zoo sab pem cov nplej zoo zoo thiab lub av tiaj tus tus lawm ntag. Ces thiaj li muab sib tham nrog rau tus kwv tij Hmoob no hais tias ua no na, tam sim no kev txwj laus neeg sawv daws mus saib cov nplej tag lawm. Zaum tas no koj cov nyuj twb los mus noj yawg pob kws twb tsis them. Zaum no ho los noj yawg nplej li no ces peb twb hais lawm kom koj kav tsij saib laj kab kom khov. Yog hais tias koj ua li no xwb no ces tam sim no ces ua li no na, yog cov nplej peb mus saib los yeej tsis yog tsawg lawm. Tab tom txog lub caij zoo li no ces koj yuav tau them rau yawg. Yam tsawg kawg ces koj yuav ntxiv 10 hnab rau yawg na. Tiam sis qhov no ces yawg twb hais 10 hnab rau koj lawm, yog peb txiav txim ces peb yuav txiav txim li 15 hnab. Tiam sis yawg kuj tau hais rau peb tias yawg twb kom koj them 10 hnab lawm tiam sis koj tsis kam. Ces tej kwv tij 10 hnab xwb ces koj muab rau yawg. Ces cov tswv zej tswv zos hais li no rau tus kwv tij Hmoob ntawd. Ces kwv tij Hmoob xyeej hlo ntag na, hais li no rau nej na, yog txij li 5 hnab ces kuv them ntag. Yawg yeej paub tias kuv lub tshav nyuj nyob rau ntawd, kuv tej tsiaj rau ntawd, ua li cas nws pheej los ua li no thiab nws tsis xov laj kab. Zaum tas no nyuj twb dim mus twb kom xov laj kab cas tsis xov. Ces tus kwv tij Hmoob no ntxo ub ntxo no tuaj ces kuv tus txiv ntxawm yeej chim thiab npau taws. Kuv tus txiv ntxawm tias tsis tau na, kuv cov nplej no tam sim no raug noj ntau dhau lawm. Yog yuav them ces 10 hnab ces yam tsawg tsawg xwb, yog tseem tsis kam them thiab mas yeej yuav tsis zoo siab kiag li. Muaj nom muaj tswv yeej tseem yuav mus nom mus tswv dua na. Yog li ntawd thaum sib tham li no ces tsis kam, tus kwv tij Hmoob tsis kam them, ces thiaj li tau muab rooj plaub no tso tseg. Ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd mus ua luam los txog ces thiaj li tau tham rau kuv txiv. Ces kuv txiv thiaj li tau hais rau kuv txiv ntxawm no hais tias ua li no na, txiv ntxawm na, kav liam, koj mus nyob rau tid mas yog hais tias thaum zoo li no lawm no ces hais tiag tiag, txij li 15 hnab mas kav liam tsis pub them, tiam sis 10 hnab ces muab rau koj. Peb mam li hais rau seb zoo li cas, rov qab mus kom yawg coj yawg kwv yawg tij tuaj, seb yawg ho hais li cas. Ces thaum no ces thiaj li coj kwv tij, peb thiaj li rov qab tso xov mus thaum kuv txiv nkawd los na. Rov qab tso xov mus rau tus kwv tij Hmoob ntawd ces kom nws coj nws cov kwv cov tij tuaj. Ces thaum coj kwv tij tuaj txog ces thiaj li rov qab muab sib tham txog rau ntawm qhov teb nplej no. Ces tham nyuab tas siab nrho na, yus me nyuam yaus yus ntsia xwb, lub sij hawm no mas kuv yeej muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 15 los 16 xyoo kiag lawm ntag, yeej yog me tub hluas nce ncua lawm. Ces thiaj li tau hais ces yeej tham nyuab heev na. Hmoob yeej tsis kam them li ntag, cov kwv tij Hmoob hais tias ua li no, muab li 8 hnab rau kuv txiv ntxawm. Es yog txiv ntxawm tsis kam thiab no mas tsis paub hais lawm. Ces tswv zej tswv zos thiaj tias, o, nej hlub yawg thiab lauj, yawg cov nplej ces twb yog yawg, yawg xub hais 10 hnab lawm, peb thiaj li hais 10 hnab rau nej xwb. Yog peb ntag ces yeej hais tej lus tshab kiag hais tias 20 hnab ces li tsawg tsawg ces 15 hnab na, rau qhov cov nplej no tag ntau kawg nkaus lawm, twb yog yawg ruam, yawg hais 10 hnab rau nej xwb. Ces tswv zos kuj hais li ntawd ces cov kwv tij Hmoob no tsis kam thiab lauj. Tus kwv tij Hmoob no ces cov kwv tij tias kom muab 8 hnab los tus kwv tij Hmoob no tsis kam li ces sib hais mus sib hais los, ces sib foob ntag na thaum no na. Hais zaum no los yeej tsis tau thiab. Ces zaum thib peb ces thiaj li tau sib hoob foob tso nyiaj sib tham. Ces lawv thiaj li txiav txim rau tus kwv tij Hmoob ntawd them kuv txiv ntxawm yog 10 hnab. Ces tus kwv tij Hmoob no yeej hawv yuav muab kuv txiv ntxawm tua ntag lauj. Yeej hais rau tias, yeej tus kwv tij Hmoob no mas yeej cem kuv txiv ntxawm na, koj tus yog ntsej muag ntawm koj na, koj yeej txhob txwm tuaj teb rau tim kuv tshav nyuj es tuaj nrhiav plaub nrhiav ntug xwb. Yog hais tias koj khiav ces khiav na, kuv them tas rau koj lawm, Koj daim teb ces koj yuav tsum xov laj kab rau ib yam kuv lub tshav nyuj, yog koj tsis xov ces tsis tau, hnub kuv tus nyuj los koj tseem ua ntau ces kuv muab koj tua pov tseg xwb. Ces tus kwv tij Hmoob no yeej hawv yuav muab kuv txiv ntxawm tua lawm na. Ces sawv daws hais tias yuav tua tsis tau, vim rau qhov koj yeej yog koj tsiaj lawm, koj tsiaj koj txhu lawm, yeej los noj luag qoob luag loo lawm tiag, koj hais dab tsi li ntawd. Ces kuv txiv ntxawm thiab tus kwv tij Hmoob no yeej sib ceg kawg nkaus li na, tshuav sib ntaus xwb. Ces txhob muaj kuv txiv thiab txhob muaj cov kwv tij ces ntshe kuv txiv ntxawm no thiab tus kwv tij Hmoob ntawd yeej sib ntaus kiag lawm. Ces muab sib tham ces tus kwv tij Hmoob no thiaj li tau poob yog 10 hnab nplej rau kuv txiv ntxawm. Ces ua ciam teb no tag ces kuv txiv thiaj hais rau kuv txiv ntxawm hais tias, ua li no na me kwv na, tam sim no kuv xav hais tias neb txhob mus ua teb rau tid lawm, rau qhov tus Hmoob no mas phem heev li. Tus Hmoob no yog nws hawv yuav muab koj tua li no lawm, tsam koj mus nyob ntau rov muaj plaub muaj ntug dua, ces qhov no yog ib qho nyuaj ces kav liam txhob mus ua teb rau tid lawm. Es koj tsij los nrhiav lwm qhov, av tseem tshuav dav dav tsis yog tag rau qhov ntawd, koj tsij los nrhiav lwm qhov. Ces txiv ntxawm thiaj tias ua li los mas, yeej xav los nrhiav lwm qhov li koj hais kawg tiam sis mas tsis zoo npaum li qhov tid lawm. Tos txiv ntxawm tsis kam khiav los nyob rau ntawm txiv ntxawm txhaj teb lub xa nas no mas muaj ib tug dej txhawv kiag ntawm pob tsuas los ces tus dej ntshiab ntshiab zoo zoo ntws kiag rau nram qab tsev. Ces yug qaib yug os yug npua los npua yeej nyob zov raws tus ntug dej ntawd xwb. Ces txiv ntxawm tu qaib tu npua vam vam ces txiv ntxawm ho kuj tsis khiav. Ces kuv txiv yeej tau hais ob peb zaug lawm na, ces txiv ntxawm yeej tias cia ua li ib ob cim qoob tom ntej no rau, thiab tu ib ob phaum npua muab muag rau es yuav tawm los mas tawm. Ces kuv txiv yeej hais rau tus txiv ntxawm no tias koj kav tsij muab koj tej nyuj tej tsiaj muag los yuav ib lub nyuag tsheb los nrog koj niam tij wb dhia kev lag luam xwb los yuav khoom muag tej los thauj khoom tej. Ces txiv ntxawm kuj tias ab nyiaj los yog yuav muab yuav yeej txaus thiab, tiam sis mas ho tsis tshua nyiam txoj nyuag kev ntawd ces xav tu tsiaj tu txhu ua xa nas li ntawd thiab ua teb li ntawd xwb. Ces kuv txiv yeej tau hais kawg kom txiv ntxawm khiav rau ntawm thaj teb lub kwj ha ntawd, vim ze rau tus Hmoob ntawd phem dhau lawm, ces twb hawv yuav muab txiv ntxawm tua ces yuav nyob tsis tau ntxiv lawm no na. Ces txiv ntxawm thiab kuv tus niam ntxawm nkawd tsis kam, nkawd tias cia ua li ib ob cim qoob thiab tu li ib ob phaum npua ntxiv rau yuav muab muag kom tag rau yuav tawm los mas tawm. Ces xyoo tshiab rov qab tuaj mus na, ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd rov qab los mus luaj thaj nyuag teb thiab luaj ntug teb nyuag dog dig, ces nkawd yuav rov qab los mus ua nplej thiab ua pob kws rau. Ces peb yeej rov qab tuaj luaj, kuv yeej nrog nraim txiv ntxawm nkawd yus kawm ntawv lawb los txog ces nyuag ze ze zos xwb thiab ces yeej tsis deb mus li cas ces yus nyiam nyiam tuaj nyob rau ntawm kuv txiv ntxawm nkawd lub xa nas no vim rau qhov tias muaj ib tug dej ntws ntshiab si li ntawd ces muaj ciav dej ntshiab ntshiab koj xav da dej thaum twg los yeej tau, thiab dej ntshiab si me qaib me npua coob coob ze ze qab tsuas ntawd, coob coob ces los zem ntws xwb ces yus yeej lawb ntawv kiag ces yeej khiav khiav tuaj nrog txiv ntxawm nkawd nyob rau tim xa nas tim no xwb. Ces xyoo no peb rov qab luaj teb, ces peb luaj ces peb hlawv tuaj mus na, thaum hlawv teb no ces hnub ntawd cua muaj ntsis loj, thaum peb nyuam qhuav pib hlawv mas cua twb tsis tshua loj heev, tiam sis ua cas peb hlawv kiag tib pliag zoj xwb ces cua cia li fiv ntws ces nplawm cov nplaim taws ces daj rhuv nto ntuj plaws ces tuaj mus kis kub kiag tus Hmoob ntawd cov laj kab los ntag lauj. Tuaj mus kis ces kub kiag tus Hmoob ntawd cov laj kab ces kub daj rhuv ces niam ntxawm thiaj tias koj txiv lauj, zaum no ces peb yuav tau xov Hmoob laj kab lauj. Ces kub nto plaws ces kub hnyiab tag, txiv ntxawm thiaj li tau los, peb thiaj tau los saib ces Hmoob cov laj kab kub ntau tsawg ntag na. Ces Hmoob thiaj li tau, kuv txiv ntxawm peb thiaj li hais Hmoob ces Hmoob thiaj hais tias kom peb ua kub ces peb kav tsij xov xwb, tam sim no nyob rau ntawm peb ciam teb peb mus kub hnyiab lawm ces kom peb xov. Ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm peb thiaj li tau tuaj mus xov tus Hmoob ntawd cov laj kab na. Peb xov mas peb yeej xov khov kawg nkaus lawm, txiv ntxawm yeej hais tias tau xov los ces xov kom khov khov, vim rau qhov tus Hmoob no phem phem tas zog tsam nws tej tsiaj ho lam los mus nrau li cas, tej tsiaj los mus ua laj kab puas li cas ces tau xov kom khov khov rau. Ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm peb yeej xov khov khov tus laj kab ntawd na, peb cog ncej los yeej cog tob tob thiab peb yeej xov khov khov ruaj ruaj rau, vim rau qhov peb xov txhawj rau qhov kom tsiaj txhob los mus tsoo tau los mus noj nplej tej. Ces peb yeej xov tus laj kab no zoo tag rau ces yeej mus hais tus kwv tij Hmoob no tuaj saib ces kwv tij Hmoob no yeej hais tias tau lawm lauj, xov li no xwb tau lawm. Tus kwv tij Hmoob no mas tuaj ces tus laj kab twg nws diaj tsis tshua khov ces nws yeej kom peb rov qab cog dua. Ces txiv ntxawm peb yeej cog kiag ib tug sab nraud ntxiv rau ces khov kho lawm ces tus kwv tij Hmoob thiab txiv ntxawm nkawd yeej coj kev txwj laus neeg tuaj mus saib tib si tias ua no na, Tus laj kab thaum kuv hlawv teb ces kuv twb muab nws los mus xov zoo zoo rau lawm. Kuv yeej muab xov uas kho kho tib si rau lawm ces nej tuaj saib seb nej tuaj ua lam tham phim nyas rau ces cov tswv zej tswv zos thiab kev txwj laus neeg lawv yeej tuaj saib tib si na. Yog li no, txiv ntxawm peb rov qab los mus ua thaj teb ntawd twb ib nyuag ntu tom qab no, rov qab los txog rau lub nyuag caij, cov nplej tab tom txij hauv caug tab tom txog caij lag lam nplej. Ces peb muaj ib tug phauj tus me nyuam poob dej tuag rau qhov lub caij no ntuj yeej los los nag, dej ib sij huam ib nthwv ib sij huam ib nthwv. Ces peb tus phauj ntawd ib tug me nyuam tub muaj hnub nyoog thaj tsam li 6 xyoo, ces txawm mus ua si nram hav dej ces tau poob dej tuag. Ces txiv ntxawm peb txawm tuaj mus saib peb tus phauj tus me nyuam lawm. Peb tuaj mus ces tuaj txog ces tus me nyuam ntawd nws twb tuag ces peb tuaj nyob tau ob hnub nkaus na, ces hnub thib peb yuav muab tus me nyuam no faus. Ces cov kwv tij Hmoob ntawm peb lub zos txawm khiav tuaj tso xov tuaj hais rau txiv ntxawm hais tias, koj mus lawm tim tsev na, koj rov qab los mus tim zos mus puag tim koj daim teb. Hmoob cov nyuj rov qab tsoo laj kab los muab koj cov teb tsuj tag li lawm, ces koj rov qab mus saib. Ces ub, txiv ntxawm peb nyuaj siab heev lauj, thaum no yuav ua cas lauj, peb tus phauj tus tub los twb tsis tau coj mus faus thiab, ho muaj plaub ntug li no thiab ces nyuaj lauj. Ces kuv txiv thiaj li tias yog li ntawd ces kav tsij mus saib na, kav tsij mus saib, rau qhov tam sim no twb txog caij faus lawm, ces sawv daws mam li sib pab rau. Ces kuv thiaj li rov qab nrog kuv txiv ntxawm wb rov qab los txog rau puag tim zos tim txiv ntxawm thaj teb ces, ub, nyuj muab tsuav lwj ntxaws puas tsus ces nyuj twb nyob tau ib hnub ib hmos lawm na. Nyuj los txog hauv plawv ces nyuj los noj thiab los muab tsuj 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 cov nplej dam tuag daj rhuv ho muab tsuj ces muab noj tag nrho ib nrab ntau lawm. Thaum no mas cov nplej ces txij nkaus hauv caug tab tom pib kav yuav khov yuav ua plab ntawd na. Ces muab noj tag li no dua lauj. Ces kuv txiv ntxawm tsis zoo siab ces rov qab mus hais tus kwv tij Hmoob no tuaj sib tham dua lauj. Rov qab mus hais tus kwv tij Hmoob no tuaj sib tham ces tuaj txog ces peb mus saib laj kab ces yog ntu uas txiv ntxawm peb xov kiag ntag na. Tiam sis tus kwv tij Hmoob no yuav tau ob tug phaw twm los, ces tus phaw twm ntawd nws nrau laj kab ces nrau nrau tus laj kab no ces muab tus laj kab no ua puas tag li. Ces thiaj li hu tus kwv tij no tuaj txog ces sib tham, ces kom tus kwv tij no rov qab them dua na. Ces tus kwv tij no ua heev hlo tsis kam them li lawm ntag. Tus kwv tij no hais tib qho hais tias, tus laj kab no yog thaum ntawd lawv muab ua kub hnyiab, lawv xov tsis zoo es nws cov nyuj thiaj li dim los. Ces tus txiv ntxawm no thiaj hais tias tsis yog na, peb yeej xov zoo thiab xov ruaj kawg nkaus lawm, tiam sis mas nws yuav tau ob tug phaw twm los ces ob tug phaw twm no tsoo tsoo laj kab tas zog. Ces mus nug Nplog ces yog yuav ntawm Nplog ces Nplog yeej hais tias ob tug phaw twm no mas tsoo tsoo laj kab, ces yog ob tug phaw twm tsoo laj kab xwb. Ces tus Hmoob ntawd tsis kam them li, tus Hmoob no hais tias tam sim no ces tus laj kab no lawv ua kub hnyiab lawv xov tsis zoo, twm yeej tsis tsoo laj kab. Yog xov zoo lawm, twm pom laj kab twm yeej tsis tsoo ib sim neej, tiam sis lawv xov tsis zoo, lawv xuas cov nyuag ntoo phem phem xov xwb. Ces tswv zej tswv zos thiab cov kwv tij sawv daws yeej hais tias tam sim no ces hais li no na, tus laj kab no thaum nkawd mus xov peb yeej nrog nkawd saib tib si lawm. Thaum nej xov tau nej twb hu peb tuaj saib yeej yog laj kab ib yam li luag tej xov xov xwb. Tej ntoo los yeej yog tej uas sawv daws xov xov laj kab xwb. Ces tam sim no koj yuav tau them nkawd dua. Ces ub, zaum no ces muaj plaub ces sib hais nyuab na. Tus kwv tij Hmoob no ces tsis them ces txawm tsis them xwb. Ces sib ceg txog rau qhov hais tias kuv txiv ntxawm thiab tus kwv tij Hmoob no nkawd yuav luag sib tua. Ces sib hais sib hais tsis sib haum lauj, ces thiaj li tau muab rooj plaub no ncua lawm. Muab rooj plaub no ncua ces twb tau ib ntus tom qab, twb txog lub niag caij cov nplej twb txhawv zom zaws lawm, ces koog uas tus kwv tij Hmoob cov nyuj thiab cov twm tsuj ces yeej tsis zoo li lawm na, yeej puas tag tib si lawm. Ces tau sib tham, kuv txiv thiaj li tau hais rau hais tias tam sim no nyuaj nyuaj ncauj nyuaj lus lawm, ces yuav kom nws them tag nrho mas yuav tsis tau na. Tus Hmoob no nws phem heev dhau lawm, ces nej hawm yuav muab koj tua xwb ces seb puas xav hais tias nws them me ntsis me ntsis xwb xij peem. Ces kuv txiv ntxawm tias tsis tau na, tam sim no yeej tsis tau kiag li. Yog hais tias ua li no xwb ces kuv yuav tsis kam. Ces thiaj li tau rov qab hu tus kwv tij Hmoob ntawd tuaj sib tham, twb tseg tau muaj li ntawm peb lub hlis kiag lawm. Ces rov qab hu tuaj ces tus kwv tij Hmoob no tsis kam tuaj li lauj. Tus kwv tij Hmoob no tias nws tsis them, tus laj kab no peb muab ua kub hnyiab ces nws yeej tsis them, hais meej kiag tias tsis them. Ces hu ob laj peb lwm ces cov tswv zos yeej cem kiag na, tswv zos yeej cem kiag hais tias yuav tsis them ces tsis tau, tso neeg ntes xwb. Ces yeej hawv yuav muab tus kwv tij Hmoob no ntes xwb, ces tus kwv tij Hmoob no yeej tawv qhawv tias nws tsis tuaj lawm, nws tsis them ces nws tsis tuaj. Ces yeej paub tias lawv tso xov muaj peb plaub lwm nkaus ces tsis tuaj ces lawv yuav muab ntes no na. Ces hnub ntawd ces kuv txiv los ces kuv tsis nrog kuv txiv ntxawm mus nram teb lawm. Ces niam ntxawm thiab kuv txiv ntxawm tus tub nkawd nrog kuv txiv ntxawm mus nram teb xwb, ces kuv niam nkawd lawm los lawm. Ces ua cas txawm muaj ib hmo cuag li lub ntuj yeej tsis pab peb thiab los xyov yog li cas na. Ces hnub ntawd los txog tsev ces kuv txiv peb nyob ces niam ntxawm nkawd kuj tsis mus, hnub ntawd niam ntxawm tias niam ntxawm muaj mob plab thiab no, ces niam ntxawm nkawd tsis mus teb, ces tso txiv ntxawm ib leeg nyob rau pog tim xa nas xwb. Ces ua cas twb tau ib hnub thiab ib hmo ntawd lawm, ces niam ntxawm nkawd mas mus tim teb ces mus txog rau tid ces ua cas niam ntxawm nkawd rov qab los. Ces niam ntxawm los hais rau kuv txiv tias txiv ntxawm twb tuag rau tim teb lawm, leej twg muab txiv ntxawm tua rau tid lawm no lauj. Ces kuv txiv peb thiaj li tau tuaj mus txog rau pog tim txiv ntxawm nkawd thaj teb ces leej twg twb muab txiv ntxawm tua tuag rau hauv tsev teb lawm lauj. Ces txiv ntxawm twb tau ib hnub thiab ib hmo ces twb tua li nag hmo sawv ntxov lawm. Ces txiv ntxawm twb tib tug xiv xiav txhav nrees ho yoov twb nteg nteg qe rau lawm na. Ces saib ces yog xuas rab riam tua kiag rau ntawm sab xwb pwg thiab xuas ib phom. Qhov no mas zoo ib yam li xuas ib phom rau, tsis tuag ces los xuas rab riam loos rau kuv txiv ntxawm. Ces tsis pom qab yuav ua zaj twg lauj. Ces thiaj li tau coj tub ceev xwm los tuaj saib, tuaj xyuas, ces coj kwv tij neej tsa sawv daws tuaj xyuas. Ces thiaj li tau sib tham hais tias yeej tsis tau muaj plaub muaj ntug nrog leej twg kiag li. Plaub ntug ces phauj Vaj muaj nrog tus kwv tij Hmoob ntawd xwb. Ces thiaj li tau mus hais tus kwv tij Hmoob, mus ntes tus kwv tij Hmoob ntawd tuaj txog. Ces thiaj li nrog tus kwv tij Hmoob no sib tham na. Ces tus kwv tij Hmoob no ces yeej tsis kam lees ib sim neej li ntag no. Ces hais li cas los tsis lees lauj. Sib tham sib tham ces kwv tij sawv daws hais tias kom muab txiv ntxawm coj los ua dab ua qhua rau, yuav coj los mus pam rau. Ces kuv txiv thiab sawv daws yeej tsis kam li na. Sawv daws hais tias tus kwv tij Hmoob no yuav tsum them nqi taub hau xwb xwb thiaj tag, yog tsis them nqi taub hau ces tsis tau li xwb. Ces kuv txiv lwj rau ntawd los lwj ntag, ces yuav hlawv xyab hlawv ntawv rau kuv txiv kom kuv txiv lwj ua dab ua ntxoog los mus hem tus kwv tij Hmoob ntawd xwb xwb li. Ces kuv txiv lawv los tsis kam faus tus txiv ntxawm no thiab, rau qhov tias tsis tau cov nqi taub hau los ces tsis faus li. Los tus kwv tij Hmoob no yeej tsis kam yuav them hlo li thiab. Ces sib hais tau ib hnub tsaus ntuj ntais ntawd los yeej tsis poob lawm na. Ces cov kwv tij ntawd, Hmoob cov kwv tij lawv yeej sib tham tias txiav txim them los tus txiv ntxawm, tus kwv tij Hmoob ntawd tsis kam them li thiab. Ces sib hais tau ib hnub thiab ib hmo kaj ntug plaws thiab. Ces kuv txiv ntxawm twb yog tau ob hnub ob hmo nkaus lawm na, yog hais nyob tom teb xwb thiab. Ces tsis tau lauj, sawv daws hais tias ua li no na, tam sim no tus txiv ntxawm no tuag lawm ces li cas los yuav tsum them xwb xwb li. Ces tus kwv tij Hmoob no tsis kam them li ntag, li cas los tsis them, ciaj tuag los tsis them. Ces kuv txiv thiab peb ib tug txiv hlob npau taws heev, ces thiaj li tau khuj yuav muab tus kwv tij Hmoob ntawd tua pov tseg. Mas cov kwv tij uas tus kwv tij Hmoob no, cov kwv tij yeej tias kom tus kwv tij Hmoob no them, tiam sis tus kwv tij Hmoob no tsis kam them li xwb. Ces cov kwv tij hais tias tam sim no peb tus neeg tawv nyom dhau lawm, ces peb tsis pom qab yuav hais li cas lawm. Peb hais kom nws them los tsis them ces kav liam peb tsis nrog nws tham lawm, nyob ntawm nej yuav ua li cas rau nws los xij peem. Yog li no kuv txiv lawv cia li hais tias tus yog ntsej muag no ces tsis hais dab tsi. Tam sim no yog ua npaum li no lawm, kwv tij lawv twb tsis lav lawm, ces kuv txiv lawv thiaj muab tus kwv tij Hmoob no ntes no. Muab tus kwv tij Hmoob no ntes ces muab khi zov txiv ntxawm ntawm teb xwb kav liam. Muab nws khi rau ntawd kom tuag xwb kav liam, yog muab tua mas nws tib teg nws tuag kiag xwb ces xyov pauv siav xwb ces nyuaj kav liam. Ces muab nws khi yoo tshaib ntawd kom tuag. Ces kuv txiv lawv los cuag li kuv txiv lawv thiab tsis paub tias tej laus tej siab tej ntsws zoo li cas na. Yus cov hluas nim no mas yog yus yuav tsis xav li ntawd. Tiam sis nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd xyov yog ua cas kuv txiv lawv ho xav mus li ntawd. Ces lawv cia li muab kuv txiv ntxawm tso lub txaj ntawd, ces cia li muab tus kwv tij Hmoob no khi rau ntawd li ntag. Vim rau qhov nws cov kwv tij lawv yeej tsis hais lawm, ces peb cov kwv tij los cia li hais tias ua li ntawd xwb. Ces cia li muab tus kwv tij Hmoob ntawd khi tau muaj ib hnub thiab ib hmo, los yog ob hmo kiag na. Ces kuv txiv ntxawm tuag ces kuv txiv ntxawm lwj lwj tag kev thiab lauj, sov sov thiab. Ces twb tau muaj li ntawm plaub hmo rau hmo thiab tsib hnub lawm. Ces kuv txiv ntxawm lwj heev na, tib tug dub nciab hov tib tug lwj lwj los ntag. Ces tus kwv tij Hmoob no mam li nyoos na, muab khi tus kwv tij Hmoob los khi tau ob hmo thiab ib hnub ces ntshe nws tshaib plab heev thiab nws tsis tau luag, thiab kuv txiv ntxawm los yeej lwj heev lawm. Ces lawv cia li muab khi zov tus neeg tuag ntawd li na. Ces ub, thaum no ces kuv txiv ntxawm yeej lwj heev los tib tug dub nciab hauv tib tug yeej lwj kua lwj ces yeej nrog tuj tau los xwb ntag. Ces tus kwv tij Hmoob thiaj li tau thov tias thov lauj, thov kuv mam li them lauj. Yeej yog kuv tua lawm tiag es thov kuv mam li them nej. Ces tus kwv tij Hmoob no thiaj li nyoo them cov nuj nqis no ces rooj plaub no thiaj tag na. Ces kuv txiv lawv thiaj li tias them ces kom kav tsij them. Ces tus kwv tij Hmoob no thiaj li tau them nqi rau hauv rau kuv txiv lawm yog 60 lab kij nkaus raug li 6000 dollar. Ces mam muab tus kwv tij Hmoob no tso. Mas tus kwv tij Hmoob no cov kwv tij mas cem nws kawg kiag nkaus. Ces tus kwv tij Hmoob no tias ua li cas yuav phem yuav tawv tag npaum, ua rau lawv rhuav ntsej rhuav muag puas ntsej puas muag tag li. Ces mam li muab tus kwv tij Hmoob no tso ces mam li coj txiv ntxawm coj los mus ua dab ua qhua no. Tiam sis thaum coj kuv txiv ntxawm los ces yeej lwj heev lawm. Ces lawv tias tam sim no lwj heev lawm ces tsuas taw kev thiab tsuas tshuab qeej tu siav rau xwb, tu zam rau ces coj mus faus. Ces lawv thiaj tu zam tshuab qeej taw kev tag rau xwb ces coj kuv txiv ntxawm mus faus na. Ces ua cas tau muaj li ntawm peb lub hlis thaj tsam ntawd ntag lauj, twb muab cov nplej ntawd ib tag twb rov qab txog caij uas tuaj mus luaj teb lawm. Ces niam ntxawm mas thaum no ces kuv txiv yeej hais rau niam ntxawm thiab tus kwv uas yog niam ntxawm tus tub nkawd tias kom txhob mus ua thaj teb ntawd lawm, vim tus Hmoob no phem dhau, tsis tas li ntawd tus Hmoob no twb poob ib qho nyiaj li no lawm ces kom kav liam. Yog li ntawd tus niam ntxawm no thiaj li tau hais rau kuv txiv tias yog li ces kom kuv txiv peb tuaj mus ntes cov tsiaj, rau qhov tias lawv muaj ib co npua thiab muaj ib co qaib coob coob rau tim no. Ces ua cas tau ib lub sij hawm ntawd ces kuj tsis muaj dab tsi na, kuv kuj nrog niam ntxawm nkawd mus pw pw nyob rau tim thaj teb tim kuj tsis muaj dab tsi. Tiam sis ua cas nyob rau hmo ntawd ces kuv txiv peb tuaj mus ntes cov npua ces cov npua qus qus tsawv thiab qaib qus qus ces kuv txiv peb txawm tuaj pw. Peb tuaj pw tsaus ntuj ces hais tias qaib los pw cooj thiab npua los pw rau ces peb mam li ntes no. Ces kuv txiv peb tuaj ntes tau ib co nyuag lawm ces twb tsaus ntuj lawm. Noj hmo tag ces peb txawm sib sib tham hais tias thaum no mas twb tsaus ntuj kiag lawm na, sib sib tham tias ib co nyuag qaib tsis los mas yog ua cas, tom tag kis sawv ntxov rau mas ntes los cas lauj, hmo no twb ntes tau ib co lawm. Ces peb txawm sib sib tham xwb ua cas hnov tsw lwj ntxiag li peb plaub pas uas peb yeej hnov kiag ntag na. Kuv txiv peb pom kiag qhov ntswg tias ab, cas yuav tsw lwj tag npaum no, qaib tuag los ua cas lauj. Peb twb tsum ib niag pliag zoj ntag ua cas hnov zoo ua li tuj toog tuj toog tuj toog tuaj pem txoj kev pem tuaj. Ces ua cas ncaj qha rau tim taw tsua lawm. Ces kuv txiv txawm tias npab leej twg ne, tuaj mus yos hav zoov pob. Ces niam ntxawm tias ab, nyaj tsis muaj neeg tuaj mus yos hav zoov thiab na. Ces niam ntxawm mam li ua tawm mus nraum zoov, ua cas pom tib tug sawv dub nciab rau tim phab pob tsuas ces niam ntxawm txawm hais rau kuv na, kuv mas kuv lub npe hu ua Lis, niam ntxawm txawm tias Lis, koj sim tuaj xauj seb yog leej twg ne. No ces thaum no kuv mam tawm mus xauj ces pom tib tug dub nciab hos ua cas sawv ntseg ntsees nram phab pob tsuas yeej ze ze kiag ntawm tsev thaj tsam li 10 ruam li 10 daj ntawd xwb ntag. Ces kuv txiv txawm tawm tuaj kuv txiv tias leej twg ne. Ces ua cas peb mus txav zog ze ze rau nrad ho ploj lawm. Ces peb rov qab los pem no ua cas peb nyuam qhuav los zaum ntua xwb ntag na. Ces txawm hnov tham lus plis plos plis plos plis plos plis plos kiag ntawm lub pas dej uas peb haus haus. Kuv txiv txawm tawm tuaj xauj ua cas zaum tib tug dub nciab rau ntawd. Ces kuv txiv tias leej twg na, koj yog leej twg tuaj mus yos hav zoov los tuaj mus dab tsi ua cas tsis teb li no. Ces kuv txiv rov qab los hauv tsev no ces niam ntxawm txawm tias leej twg na hlob, kuv txiv tias a, xyov yog leej twg ntshe cov neeg tuaj mus yos hav zoov los txog no lawv los haus dej los cas nyob rau ntawm lub nyuag pas dej ntawd. Ces kuv txiv peb txawm pw, peb txawm thab quav ntsej mus dab tsi li peb txawm pw tos tag kis sawv ntxov ces pub qaib rau qhov tias ib txhia qaib ces ya hmo ntuj ntawd ces tsis los lawm. Ces kuv txiv peb txawm pw ntawd tag kis sawv ntxov ntxov ces hnov qaib qua ces mam mus nyas no na. Ces qaib twb qua kiag uas twb pom kev txoog lawm ntag. Ces niam ntxawm txawm sawv mus xauj seb qaib pw qhov twg thiab niam ntxawm txawm cuab pob kws qaib los ces qaib thab los li. Ces kuv txiv txawm tias tsis los lawm ces cia kuv mam li nqa phom mus nyas muab tua. Ua cas kuv txiv nyuam qhuav nkag kiag ntawd nram hav zog xwb uas qhov phab pob tsuas phem phem peb tsis luaj teb ntawd sab tod ces npua yeej mus nkag nkag lib lib sab tod thiab, ces qaib qua tod tuaj. Ces kuv txiv txawm nkag mus rau sab tod ua cas kuv txiv txawm siv tawm khiav tib tug tau fws lug los txog ntua ntawd. Ces niam ntxawm tias puas pom na hlob? Kuv txiv txawm cia li hais tias hu, ua cas leej twg pw tib tug xyab lus nyob rau ntawm pob zeb sab tod xwb no na. Ces kuv txiv txawm hais ntawd ces kuv niam ntxawm tias, Ab, qhov twg na? Ces kuv txiv tias, Kiag ntawm phab pob zeb ntawm sab tod, nej txoj nyuag kab npua twb nkag sab tod cas kuv twb hnov qaib quaj quaj sab tod tuaj, es kuv maj mam nkag kiag ntawm sab tod cas pom niag qaib tuag sab tod, kuv pom pw tib tug xyab lua rau tod, ho hnav lub niag ris muaj li ntaub muaj li dub dub tsawv tsawv, ces tib tug txiv neej yawg ntag. Ces kuv txiv txawm hais li ntawd no, ces kuv txiv ntsej muag puas tas ces niam ntxawm tias, Ab hlob, es nws muab leej twg los cas na? Ces kuv txiv txawm tias, Kav liam no, cov no ces xij peem tshuav muaj ob nyuag tug peb nyuag tug xwb ces cia nws nyob nws no es peb ev cov no mus tsev rau. Ces peb thiaj li tav niam ntxawm cov nyuag npua thiab cov nyuag qaib los tsev. Ces peb txawm los txog tsev ces peb txawm hais tias, Kav liam, tshuav muaj li peb plaub tug qaib tsis pom lawm, ces leej twg mus ntes tau los leej twg yuav kav liam no. Peb txawm los hais li ntawd rau sawv daws. Ces cov tub hluas ntawd txawm tias, Qaib ces nej rov qab cuab ces rov qab los xwb los mas, yog nej tsis ntes thiab ces peb mus tua noj. Ces kuv txiv yeej tias, Leej twg mus tua ces tua tau ces leej twg noj, kav liam peb tsis yuav lawm. Ces ua cas tau hnub ntawd tom qab kiag hmo tom qab xwb muaj tug me nyuam tub hluas peb zos txawm tias nkawd mus tua niam ntxawm peb tug qaib tom noj. Nkawd txawm nqa phom tib si no na, mus txog rau puag tim uas txiv ntxawm nkawd thaj teb lub tsev ntawd, ua cas pom ib tug neeg nyob hauv tsev no. Ob tug tub hluas ntawd tuaj sab nraum no xauj tus neeg hauv, nws tig ntsej muag rau sab tid lawm. Ces ob tug tub hluas ntawd txawm tias, Ab, leej twg nyob hauv tsev ne? Ntshe tub sab los neeg quav yeeb tuaj nyob hauv pob. Ob tug me nyuam tub hluas ntawd txawm qhib qhov rooj mus txog rau sab hauv ua cas ho tsis pom tus neeg ntawd lawm no. Ces nkawd txawm hnov qaib qua qua rau sab tid tuaj, nkawd txawm mus xauj. Ces raws li ob tug me nyuam tub hluas no tham, thaum nkawd mus xauj, nkawd hnov qaib qua qua, nkawd nkag kiag uas phab pob zeb kuv txiv pom ntawd mus ruj sab tod no, ua cas txog tod nkawd pom pw tib tug dub nciab ho xyab lua rau tod thiab no. Ces yeej hnov tsw lwj ntxiag ntag no. Ces tus me nyuam tub hluas mus xauj xauj ua cas pom tib lub ntsej muag dub nciab lwj kam dhi, ces ob tug me nyuam tub hluas thiaj li tig loo rov qab los. Ces thiaj li los txog ces ntshai ntshai ces thiaj los piav tias, Ub, ua cas nyob rau tid nkawd pom ib tug neeg zoo li ntawd thiab no na. Ces los tham rau kuv txiv ces kuv txiv thiaj tias, Ub, yog li ntawd mas tej zaum yeej muaj dab tsi ntag. Ces tau tom qab ntawd ces cov qaib no ces sib tham ces sawv daws cia li tsis tau luag mus tua, twb tau muaj ib nyuag ntu rau tom qab. Ces tus kwv tij Hmoob uas kuv tua kuv txiv ntawd, nws tuaj mus saib nws cov nyuj, ces xyov tuaj txog rau ntawd ces xyov yog hais tias pom kuv txiv los hem nws los yog li cas sub, hais tias nws tseem tab tom los ncig ncig tus laj kab ntawd ces peb lub nyuag tsev ntawd yeej phob xuav lawm. Ces txawm pom kuv txiv tawm ntawm tsev ntawd los mus ces nws pom ces nws txawm ntshai. Ces txawm khiav pab roob ntawd los txog puag pem cov ntoo pab ua tsav pem no. Ces thaum tus kwv tij Hmoob txog rau pem no ces ua cas kuv txiv hu hu lawv nws qab no. Ces kuv txiv hu ob peb suab raws nws qab ces nws txawm pom kuv txiv raws nws qab los lawm ntag. Ces nws khiav los puag tim zos tim no ces nws cia li mob. Nws mob ces nws ua npau suav pom kuv txiv thiab hmo ntuj ces kuv txiv yeej los tsuam nws nkaus nkaus li xwb no na. Ces ub, tus kwv tij Hmoob no ces kuv txiv los, peb txiv ntxawm los tsuam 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 ces mob mob yuav tuag lauj. Ces thiaj li tau tuaj thov peb niam ntxawm, kom peb niam ntxawm hlawv xyab hlawv ntawv rau kom txiv ntxawm txhob los ua li ntawd. Ces lawv tuaj thov ces niam ntxawm thiaj li tau hlawv xyab hlawv ntawv. Yog li ntawd tau ib nyuag ntu rau tom qab no ces tus kwv tij Hmoob ntawd txawm mob dua thiab. Ces ub, los ua neeb saib lawm hais tias yog tus kwv tij Hmoob no tau tua kuv txiv tuag lawm. Tiam sis mas yeej vim yog peb tog sab tom no, ib yam li kuv txiv lawv tsis ua dab ua qhua rau, tsis ua lub ntees rau, ces nws thiaj li los mus looj koov xwb. Ces zoo tshaj plaws kom kuv txiv los mus thov hlawv xyab hlawv ntawv thov rau, mas thiaj li yuav zoo. Vim rau qhov tias nws tsuas paub tias tus kwv tij Hmoob yog tus tua nws ces tus txiv ntxawm thiaj los mus hem thiaj mus looj koov. Ces lawv thiaj li tau tuaj thov kuv txiv peb thiab tuaj thov kuv niam ntxawm kom peb yuav tau hlawv xyab hlawv ntawv kom peb thov rau. Ces kuv txiv peb thiaj li tau, thaum no mas peb yeej tsis kam na tiam sis mas tej kwv tij lawv tias nqi taub hau los twb them tag lawm, thiab tam sim no tus kwv tij Hmoob no mob hnyav lawm. Ces kuv txiv peb thiaj li tau hlawv xyab hlawv ntawv rov qab thov peb txiv ntxawm no. Ces tom qab thaum kuv txiv peb hlawv xyab hlawv ntawv thov tus txiv ntxawm no tag tau ib nyuag ntu ntawd thiaj li ntsiag to. Ces kuv txiv ntxawm no thiaj li ua npau suav rau kuv txiv hais tias, ua cas kuv txiv peb twb tham plaub tham ntug tag, twb tau nyiaj tag lawm, es ho tsis muab nws coj los ua dab ua qhua, es nws tsis muaj khau rau tsis muaj tsho hnav nrog luag tej li. Lawv ua npau suav li ntawd rau kuv txiv ces kuv txiv thiaj li tau ib thaj neeb los li cas su na yus me nyuam hluas tsis paub. Tiam sis yeej tau ib thaj neeb ces yeej tau ib lub hleb, ib tug muaj zeej ntim rau lub hleb zoo zoo coj mus faus zoo zoo lawm, hais tias tshais chaw thiab yeej ua lub ntees rau kuv txiv ntxawm ntawd lawm no na. Ces tom qab tej plaub tej ntug no twb tiav tag ces hnov hais tias thaum uas thaj qub teb ntawd twb, kuv txiv ntxawm thaj qub teb ntawd twb nphob twb nroj twb loj tuaj lawm. Ces sawv daws mus yos hav zoov txog rau tid mas yeej hnov kuv txiv ntxawm los mus hem hem sawv daws thiab. Hnub yav tsaus ntuj tej ces yeej hnov kuv txiv ntxawm yeej hu neeg li no. Yeej hnov hu tim tej pob tsuas tid mas yeej hu tej tug uas sawv daws yeej tsis paub li ntag, tiam sis yeej hnov hu luj loos luj loos, ces hu ib me pliag ntsiag lawm. Thiab lawv tuaj mus yos hav zoov lawv pw ze nyob rau thoob tsam ntawd, ces yav ib tag hmo mas yeej hnov kuv txiv yeej hu neeg li no rau, yeej hnov kuv txiv ntxawm yeej hu neeg li. Ces sawv daws yeej paub meej tseeb hais tias kuv txiv ntxawm tuag nyob rau tid ces yeej zom thaj chaw tid lawm, yeej yog tuag ces tus ntsuj tus plig nyob rau tid li no lauj. Ces ua rau thaj chaw ntawd ces cia li yeej txias tau ib nyuag ntu no sawv daws yeej tsis kam mus rau tid lawm. Ces los mus txog rau xyoo 94 95 ces peb kuj tsiv los nyob rau sab nroog xeev Vias Cas no lawm ces tsis paub hais tias ua li nyob rau thaj chaw kuv txiv ntxawm tuag tid, niaj hnub no puas tseem zoo li qub thaum peb tseem nyob ntawd. Thaum peb tseem nyob ntawd mas yav hmo ntuj mus yos ces yeej hnov tham lus yeej hnov hu neeg tid li no na. Es nej cov nyob ze nej nyob rau cheeb tsam ntawd tej zaum nej yuav paub zoo, es seb nej ho puas hnov lawm. Yog li ntawd zaj no ces tus kwv tij no kuj muab tham los mus xaus li no xwb. Kuj yog ib zaj tham txog li ntawm peb Hmoob tej kev lim hiam siab phem txias ntshav, los yog ib qho muab hu tias kev khaum kev npam los kuj yog thiab. Es yog li ntawd muab tham coj los xaus tseg li no xwb. Zoo siab thiab ua tsaug nej tau koom kuv thaum pib txog rau thaum xaus no, thiab cia siab tias zaj no tsis lom zem rau nej ntau los tsawg thiab. Peb li npaj li npaj siab cog ntsws mloog nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Es txawm nyob rau zaj no kuv muab tham tau zoo li cas los yuam kev qhov twg los ho zam txim pub rau kuv thiab, es peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.